Teologi Teungku Muhammad Hasan di Tiro ataupun Wali Nanggroe meunan. Abu Syeki. Jadi jeuet neupeutrang kiban ideologi nyan. Abu Syeki. Harus neuingat, Aceh nyoe kon milék Wali Teungku Hasan di Tiro. Dan Ubreh gèt hubungan dengan Mister Syafruddin Prawira Negara, Perdana Menteri sementara Indonesia. Wali geutanyoe nyang mulia teungoh geujak kuliah. Jikirém tamat kuliah, jipeucaya kirém lah u luwa nanggroe lé Indonesia sebagai duta besar khusus untuk PBB mewakili Indonesia masa nyan. Jadi geuseuleusaikan S2 di Universitas Columbia, bèk na salah lôn, di Amerika. Jadi dalam hal nyan inoe ka hana lé inoe, hana lé perjuangan DI/TII karena Daud Ubreh ka geutreun, ka geumeunyeurah. Nyang geupeudong lé Daud Ubreh pih perjuangan kecewa, geunak peu-Islam masa boh Indonesia, kan geunak peumeurdeka Aceh, Indonesia geunak reuloh. Sedangkan nyang geupeudong lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro, geucok seunambong dari syahid nèk geuh pat, 1911, Teungku Maat di Tiro, perjuangan Aceh merdeka, hana berkaitan ngon Indonesia. Geuulang lom sejarah. Aceh saboh nanggroe nyang berdaulat, jiôh sigohlom na Indonesia. Maka jih berbeda perjuangan Daud Ubreh dengan perjuangan Wali geupeugèt peuet boh prang di Aceh. Selain daripada peuet boh prang, bak saboh uroe Wali na diwawancara oleh wartawan BBC London menjelang perdamaian di rumoh diwawancara di Swedia. Ditanyong lé wartawan nyan, "Hai Teungku Hasan, nyoe ka neumeudamé ngon Indonesia kok?" Maka ilôn kupeugah geuteupeue Wali, perundingan dengan Indonesia geuteupeue, bèk peugah hana geuteupeue. Nyang geuutus Malik geuteupeue. Nyoe ka neudialog ngon Indonesia. Jadi, peue keuh hana lé rencana cok merdeka Aceh nyoe? Oh, tetap. Aceh tetap merdeka. Geukheun lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nyan na video. Cuman dengan cara apa? Dengan cara apa tapeumerdeka lom ketika keputusan damé nyoe singoh hanjeuet lé menggunakan senjata nyoe? Dengan cara apapun, Aceh harus merdeka. Bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe bak lôn hana pandangan, Abu Syeki, karena lôn peukheun nyang pertama hana terlibat dalam gerakan, nyang kedua memang lôn umu mantong maya. Jadi inti jih lôn peureulèe teupeue sejarah. Neupeugah lé droeneuh ideologi Aceh Merdeka. Jadi ideologi Aceh Merdeka nyang lôn teuneuk tanyong, ideologi yang digagas oleh Wali Nanggroe Hasan di Tiro ataupun kiban? Ideologi yang digagaskan oleh indatu tanyoe yang terakhir, Teungku Hasan di Tiro. Jadi yang terakhir nyan inoe siat Teungku Hasan di Tiro. Inoe ka kekosongan, beurangkasoe jitamong. Wali pun pernah jeuet keu pejabat RI. Nyan harus paham. Panyang. Kon maksud jih meunoe nyang lôn tanyong. Panyang, na peugah haba. Na panyang, na peugah haba. Syekh Abu Syeki. Okey, okey, okey. Bèk lé, terus. Bèk lé, terus, terus, terus. Bak Imran, lôn nyoe peureulèe teupeue sejarah kan, karena sebagai aneuk bangsa. Göt, peureulèe miet laén lé. Göt, Teungku, silakan. Ideologi Aceh Merdeka nyang Abu Syeki peugah nyan ideologi Teungku Muhammad Hasan di Tiro ataupun Wali Nanggroe meunan. Abu Syeki. Jadi jeuet neupeutrang kiban ideologi nyan, Abu Syeki, supaya bah na pencerahan keu kamoe nyang muda-muda nyoe, Abu Syeki. Silakan, Abu Syeki. Jadi lôn peugah bunoe ideologi indatu. Indatu tanyoe adalah saboh nanggroe nyang berkedudukan sebagai negara kesultanan. Nyan sumber ilèe. Jadi referensi jih sinan. Kemudian setelah perjalanan panjang, troh bak Daud Beureueh, Aceh nyoe diserahkan ke Indonesia. Nyan awai geutanyoe keuhancuran. Lheueh nyan Daud Beureueh geubeurangkat lom untuk geuberontak, untuk kembali kepada perjuangan asai. Ternyata gagal karena terjadi pengkhianatan di Perjanjian Lamte. Na damé lom. Na damé. Maka kembali lom bak RI. Kemudian, karena kekosongan gohlom na penggerak-penggerak yang menggerakkan untuk berjuang menjadi negara kesultanan, maka geutamong lom Wali Teungku Hasan di Tiro. Harus neuingat, Aceh nyoe kon milék Wali Teungku Hasan di Tiro. Hana nyang, hana jeuet, hana sertifikat milék inan. nyang na milék bansa Aceh. Barangkasoe jeuet beujuang. Keubeutulan sambong geunyambong nyan dari Daud Beureueh geusambong oleh Teungku Hasan di Tiro. Jadi oleh dasar nyan, uroe nyoe dalam perjalanan ideologi Aceh Merdeka dalam Hasan, almarhum gagal lom karena terjadi perdamaian. Ketika terjadi perdamaian nyan tamong lom lam NKRI nyang persis masa di ITI. Persis nyan. Beda-beda tipih. Nyoe inoe na tamong partai kan nyang tamah lom. Jadi kemudian inoe ka keukosongan lom. Ka keukosongan lom. Neukalon di luwa nanggroe na peuet boh faksi. Na Yusra Habib, na Gurée Rahman, na Musa Natiro, na Arif Fadilah. Di Aceh uroe nyoe, soe? Hana lom na, maka lôn cok lah di CRA, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyan pun pola jih untuk memperjuangkan kembali kepada perjuangan indatu. Cuman konsep perjuangan jih kon deungon bentuk kekerasan, non-violent. Jadi menuju untuk perjuangan Aceh Merdeka. Jadi nyang geukheun ideologi, mandum nyang tapeubuet nyoe menuju untuk perjuangan kembalikan kesultanan di Aceh. Nyan kheun ideologi. Jadi cara jih beda, enteuk na cara meunoe, na ipeugah cara lewat partai, na ipeugah cara meudeh meunoe. Mandum nyan teutamong dalam perjuangan kesultanan. Tapi ternyata realita jih peue nyang teujadi lam MRCK kon jak perjuangkan lé untuk kepentingan kesultanan, nyang na diperjuangkan untuk peukong NKRI di Aceh. Nyoe nyang na beda. Kok tajuk hansip paneuk-paneuk beuraba lanjut. Berarti, Teungku. Oh, lanjut deungon. Lanjut lah tu lôn peutrang beu na nyang tinggai peugah Teungku Syeki. Na tinggai beu. Oh, ya, ya. Lôn peutrang lé, lôn peutrang lé, lé. Jeuet, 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 jeuet. Jeuet, jeuet. Bèk, bèk, neupeutrang lé. Teungku Syeki. Lôn peutrang lé beu, bèk tinggai sayang nyoe aneuk bansa sabab nyoe. Jadi, beutôi droen peugah peunangan teunyambong nyoe, tapi na nyang tinggai hana neupeugah. Jadi, le, meunan peugah dari dasar. Jadi, ditawan aneuk dan peurumoh Sultan Muhammad Daud Syah, sultan nyoe nyang terakhir. Hingga sultan geutanyoe harôh geutreun gak meurumpok Belanda. Sigohlom geutreun, kepemimpinan Aceh nyoe ka lheueh geuseurahkan bak Teungku Chik di Tiro ateueh keuputusan ulama. Teungku Chik di Tiro nyang mimpin Aceh. Status gobnyan wali nanggroe keu raja. Jadi, syahid Teungku Chik di Tiro, geupulang bak Teungku Maat. Ha. Jadi Teungku Syekh Muhammad Saman syahid pulang bak Teungku Maat. Jadi, sikureueng blaih siblaih syahid Teungku Maat. Hinan keuh geusambong lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Oke, kembali ke Daud Beureueh. Daud Beureueh, perjuangan nyang geupeujak lé Daud Beureueh, perjuangan kekecewaan. Setelah geumeuduek ureueng nyang lheueh jiwoe Belanda, geumeuduek ulama-ulama Aceh, termasuk Abu Krueng Kalé, Teungku Chik Pantai Kulu, duek mandum di Banda Aceh duek, bak rumoh sikula SMA jinoe, sampéng rumoh dinas Pangdam nyan. Nyan atra kan gedong Belanda keubah. Itanyong lé Belanda, Aceh nyoe peue tadong keudroe, peue tagabong dengan Republik, dengan Indonesia. Jadi, ulama ka lheueh geusarankan, hai Teungku Beureueh, sabab Daud Beureueh ulama cit. Ulama cit walaupun gobnyan pahlawan. Tadong keudroe mantong. Geuseuôt Daud Beureueh dengan kalimat sombong bacut. Peue tadong keudroe? Hana muphom droen, di teungoh Belanda nyoe lam guna jiprang dalam, kiban na peudong syarak Islam. Tagabong ju keudeh ngon Indonesia hana masalah, nak kong nyoe, tapi Islam mandum. Jadi hana geubantah lé ulama, ka keuh keuputusan Daud Beureueh gabong ngon Indonesia. Padub-padub thon Indonesia hak istimewa cabot, syariat nyoe jih mandum cabot. Beungéh Daud Beureueh geupeugah saboh geurakan geugabong deungon seluruh Indonesia, nan jih Darul Islam Tentera Islam Indonesia. Wali Teungku Hasan Muhammad Tiro masa nyan mantong dalam pendidikan, ha, dalam mantong aneuk muda lah. Jadi di sinan, Kahar Muzakar ditimbak ideh di Indonesia Timur, di Celebes, Sulawesi, Kartosuwiryo digantung ideh Jawa, abéh droe mandum. Teungku Daud Beureueh termakan bujukan Kolonel Yasin. Masa nyan tanggong jaweueb lé Pangdam lé peue, ibujuk, iék jak meurumpok. Ipeutreun Daud Beureueh, menyerahlah Daud Beureueh, peutreun beudé-beudé mandum dengan syarat, seluruh tentera Darul Islam, Tentera Islam Indonesia, peutamong keu TNI nyang tem-tem, bi keureuja, bi fasilitas. Putôh, hana lé beusambong ngon politik. Jadi, dalam masa nyan, Daud Beureueh gèt hubungan dengan Mister Sapruddin Prawira Negara, Perdana Menteri sementara Indonesia. Wali geutanyoe nyang mulia teungoh geujak kuliah. Jikirém tamat kuliah, jipeucaya kirém lah u luwa nanggroe lé Indonesia sebagai duta besar khusus untuk PBB mewakili Indonesia masa nyan. Jadi geuseuleusaikan S2 di Universitas Columbia, bèk na salah lôn, di Amerika. Jadi dalam hal nyan inoe ka hana lé inoe, hana lé perjuangan DI TI karena Daud Beureueh ka geutreun, ka geumeunyeurah. Nyang geupeudong lé Daud Beureueh pih perjuangan keucewa, geunak peu-Islam masa boh Indonesia, ka geunak peumeurdeka Aceh, Indonesia geunak reuloh. Sedangkan nyang geupeudong lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro, geucok seunambong dari Syahid Nek geupat, 1911, Teungku Maat di Tiro, perjuangan Aceh merdeka, hana berkaitan ngon Indonesia. Geuulang lom sejarah. Aceh saboh nanggroe nyang berdaulat, jiôh sigohlom na Indonesia. Maka jih berbeda perjuangan Daud Beureueh dengan perjuangan Hasan Tiro. Walaupun Hasan Tiro nyoe aneuk didik Daud Beureueh, aneuk nyang geusayang lé Daud Beureueh. Lagèe nyan dalam sejarah politik jih, tungang. Sampai uroe nyoe, idon Teungku Syeki pat neusambong. Peue neusambong dari wali peubuet, peue neusambong dari Daud Beureueh. Nyoe harus jeulaih bak masyarakat. Sabab nyoe beda-beda perjuangan. Lanjut. Kon nyang peureulèe lôn teupeue, jadi niet Teungku Muhammad Hasan di Tiro untuk memisahkan diri dari NKRI, ataupun dengan kata lain, peukheun memerdekakan nanggroe Aceh, karena asal jih Aceh nyoe adalah saboh nanggroe nyang merdeka dan berdaulat. Dengan cara apa? Dengan cara apa sehingga pakon ka beureutoh perang? Apakah memang harus tamuprang ataupun dengan cara apa? Nah, jadi, nyan, soe jaweueb nyan? Peue jaweueb, peue jaweueb Syeki? Bak soe tanyong? Bak soe tanyong? Meunyoe lôn jaweueb, nyang leubeh trang. Meunyoe lôn jaweueb, wali geupeugöt peuet boh prang di Aceh. Selain daripada peuet boh prang, bak saboh uroe wali na diwawancara oleh wartawan BBC London menjelang perdamaian di rumoh diwawancara di Swedia. Itanyong lé wartawan nyan, "Hai Teungku Hasan, nyoe ka neumeudamé ngon Indonesia kok?" Maka ilôn kupeugah geuteupeue wali, perundingan dengan Indonesia geuteupeue, bèk peugah hana geuteupeue. Nyang geuutus Malik geuteupeue. Nyoe ka neudialog ngon Indonesia. Jadi, peue keuh hana lé rencana cok merdeka Aceh nyoe? Oh, tetap. Aceh tetap merdeka. Geukheun lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nyan na video. Cuman dengan cara apa? Dengan cara peue tapeumerdeka lom ketika keputusan damé nyoe singoh hanjeuet lé menggunakan senjata nyoe? Dengan cara apapun, Aceh harus merdeka. Sigohlom diwawancara oleh BBC London nyan, watèe geupenyata geupeurunoe aneuk-aneuk geutanyoe, aduen-aduen geutanyoe awai, geupeurunoe teumasok geutanyoe boh prang. Nyan prang senjata, prang nyang paleng serius. Prang politik, ekonomi, propaganda, dan prang senjata. Nyang ban nyoe kan yakin neusanggah. Jadi, watèe wawancara mantong umu beliau di Swedia, lé menjelang perdamaian, lagèe nyan geupeugah, dengan cara apapun Aceh harus merdeka. Jauh-jauh hari watèe geupasok ideologi dalam utak aneuk bansa Aceh, lagèe nyan cit. Dengan peuet boh prang, prang ekonomi, prang politik, prang propaganda dan diplomasi. Jadi, prang budaya sendiri lagèe nyan, tungang. Ka jeuet, berarti prang diplomatik nyan kiban maksud jih, prang ekonomi kiban maksud jih. Prang diplomatik geubeudôh Teungku Syeki sebagai aneuk didik, bèk lé na kupeugah, bèk panyang-panyang. Ibu jaweueb kon ahli sejarah. Geubeudôh Teungku Syeki aneuk didik beurangkat luwa nanggroe. Geuuroh suaka politik itu pih suaka refuji. Geupeuyakin negara-negara luwa nyang berdaulat untuk jidukung Aceh merdeka. Nyan prang diplomasi geukheun. Nyan ban. Meunan cit prang ekonomi nyang pernah geulakukan lé wali. Ya, prang propaganda nyang pernah dilakukan lé Irwandi Yusuf ataupun Sofian Daud dan lain-lain. Nyan ban. Termasuk prang budé nyang talakukan lé geutanyoe rakan-rakan mandum-mandum. Jadi peuet boh prang atra nyoe. Jadi, berbeda perjuangan nyang geupeudong lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro dengan perjuangan Daud Beureueh nyan jiôh berbeda. Daud Beureueh geuikot Kartosuwiryo, geupeu-Islam masa boh Indonesia, DI, Darul Islam Tentera Islam Indonesia. Sedangkan Teungku Hasan Muhammad di Tiro, negara Islam Aceh Merdeka. Jadi hana meutuléh RI nan. Lagèe nyan,